le bleu des vagues d'avant-demain. Là-haut, sur la crête vive de l'autre bout de moi, là où le surnaturel a dépouillé de ses couleurs toute réalité, là où le sang de la mémoire rencontre la transparence d'un silence virginal, se tient une petite fille. Elle émerge diaphane, sans ombre portée, d'une île de lumière. Elle joue, auréolée de l'arc blanc de ses certitudes. Elle s'avance vers Lucile, doucement lui prend la main. Leurs visages maintenant sont proches. Quelque part ils se ressemblent, étrangement. Par un jeu de vibrations lumineuses, se superposent, sans perdre leur essence intime. Puis recompose un nouveau visage, celui d'une autre enfant qui est Lucile, sans l'être tout à fait. Émergence fugitive d'une part d'elle-même, une part qui n'aurait pas vécu, qui, là, maintenant, demande à vivre. Sans mot dire, l'enfant lui prend la main et dans une arabesque décomposée, l'invite à l'accompagner. Lucile se lève, ou plutôt son essence. Elle marche sans toucher le sol, aspirée par un bonheur qui vient d'un autre monde. Elle sent son être fondre dans des reflets de sensations intemporelles, se réverbérant les unes les autres dans le quartz pur d'une identité astrale. La petite main tiède la presse un peu plus fort, comme pour l'affranchir du vertige blanc des choses insignifiées. Elle continue de marcher, foulant le sable couvert d'écume. Au rythme des souffles accordés, n'ont plus mal à leur solitude. Les antiques tabous s'étaient fracassés comme du cristal. Leurs œuvres vives flottaient à la dérive, pulvérisées dans les cubes monolithiques du ressac utérin. Sa puissance gelait toute altération, tant son tempo était lent. Ce chant du dedans